Iya. Hai. Siang, Pak. Apa Hai. kabar, Pak? Halo, halo Mas Ciko. Wah, lukisannya bagus itu, yang bagus ada merah-merahnya. Dalam proses Yuki lagi di mana sekarang, di Jakarta juga? Yuki? Enggak, aku di Jepang. Oh, Yuki di Jepang ya. Iya. Oh, oke. Sehat ya. dari sekarang。 Oke.で、まず一番初めにアリフの作品を、紹介してもらいました。で、2回目の、ズームでは私の作品を日本から紹介しました。で、今回はパレンバンの美術やインドネシアの美術や絵画の状況についていろいろ話を聞きたいと思います。Jadi yang pertama kalinya kita bahas tentang karya-karya Bapak Alif, dan yang keduanya kita bahas tentang karya-karya Kak Natsuko. Terus kali ini kita ingin membahas tentang keadaan seni rupa di Palembang. ペルタマ、アリフはインドネシア大学を卒業してから、ジャカルタ、バリ、ジャいろんな場所、ムンキン、バンドゥン、ジュガヤ、バンドゥンなど、いろいろなに行って、そしてタイで長く暮らしたって聞いてるんですけど、2018年にパレンバンに戻って、カフェフックアートギャラリーを始めたと聞きました。Jadi setelah Bapak Alif lulus UI, beraktivitas di beberapa tempat, ya misalnya Jakarta, Bali, Jogja, Bandung, dan Thailand juga. Dan pada tahun 2018, Pak Alif kembali ke Palembang dan buka galeri dan kafe. Terus、コロナの影響で今はお店は閉店していると聞いたんですけど、今の状況はどうですか？ Jadi katanya gara-gara corona, galeri dan kafenya lagi tutup. Jadi bagaimana kondisi itu sekarang? Tutup karena galeri itu ditunjang kafenya ya. Jadi pemasukan sehari-hari itu tidak dari galeri, tapi justru dari kafenya. Jadi otomatis pada saat era pandemi, pemasukan dari kafenya berkurang, jadi tidak bisa mendukung galerinya. Kafenya masih tutup sekarang, tapi galerinya mau jalan lagi. Karena saya dapat bantuan ya. コロナでいろいろやっぱり閉じなきゃいけなくなって、でなかなか活動もしていけなくなって、でそれはやっぱりもうギャラリーもカフェもどっちも閉じてしまってるから、その十分な収入がちゃんと得られなくて、どっちもその運営するためのそういうちょっと資金みたいなところが集められなくて、今閉じている。だから単純にそのコロナっていうことだけで閉じてるっていうよりは、そのコロナの影響で閉じたことによって、また活動していくことも難しくなっている。で、カフェはまだちょっと復活はできてないんだけど、ギャラリーは最近また開けて、でやれるようになっていったっていうようなことはあるんですけど、でその時にはなんか結構いろいろ友人とかの手助けみたいな、そういうのがあったらしいということは言ってました。Pak, aku mau nanya lagi, tadi apa namanya yang temannya mengelola Taman Bukit Siguntang? Ya, punya pemerintah. Jadi kawasan wisata ya, makam raja-raja Melayu zaman dulu. Karena Palembang itu dulunya kerajaan ya. Saya yang mendapat seperti fasilitas ya. Saya diberi suatu pendopo. Yuki ngerti pendopo? Pendopo itu seperti rumah, tapi rumah lama gitu. Saya boleh tinggal di situ, dan saya bisa ngelukis. Taman Bukit Siguntang. Siguntang, iya. っていうなんかその公園があって、それはなんか政府がなんかやってるものらしくて、でそこにプンドポっていうなんか宿舎みたいなところがあって、アリフさんも一応そこをなんか使っていいというふうになんか許可が出ているらしくて、そこで最近はそういうところで制作とかもできるようになっ
ったというようなことでした。Taman Bukit Siguntang ada galeri tersendiri. Jadi saya bersama ada 5 pelukis lain itu pameran di sana, pameran tetap 5 pelukis ya. Nah itu tujuannya nanti memang untuk dijual. Kalau laku ngasih konsinyasi berapa persen gitu kepada yang punya tempat, yang kepada pemerintah. そのタマンブキッチ軍団には、またギャラリーが別にもう存在していると。けど、その政府組織も絡んでるもので、そこで5人、アリフさんも入れた5人の画家の、作品が、一応なんか常設展という形で、展示されていると。で、そのギャラリーは作品を売るための場所らしくて、もし作品が売れたら、そのアリフさんのとこにも何%かで、その政府っていうか運営組織の方にも何%かみたいな感じでやってるもので、なんかどうやら政府というか、行政組織がその芸術家、アーティストを一応支援するようなものとして機能してるみたいな感じでした。カフェクアートギャラリーっていうとこ再開したっていう話もさっきあったので、今3カ所のギャラリーで、展示しているということでしょうか。Karya-karya Bapak Alif dipamerkan di Galeri Taman Bukit Siguntang dan Taman Budaya Sriwijaya dan Kafeku Art Gallery. Ya, 3 tempat jadinya. Oh, relasi desu. Iya. Karena lukisan saya banyak sekali. めっちゃあるから3カ所でやってるぜと。なるほど。で、それでそういうふうに今パレンバンの中でコロナの影響を受けながらも作品発表する中で、どういうことを感じていますか？ Jadi berdasarkan pengalamannya dan situasi corona masa kini, tolong ceritakan tentang hal-hal yang dirasakan di dalam hidup di Palembang sekarang. Pertama, apresiasi masyarakat terhadap seni, terutama seni lukis, itu masih rendah ya. Apalagi tema-tema lukisan yang bergaya abstrak, masih. Tapi kita ada celah sedikit. Orang Indonesia itu suka foto, dan mereka selalu mencari tempat-tempat yang aneh malah. Tempat-tempat yang orang lain belum pernah datang. Nah ini yang sekarang dicoba, distrategiin, dipromosiin ke orang supaya mereka datang untuk paling tidak berfoto aja. Mereka mau buat foto, buat konten ya, istilahnya konten ya. Oh, bukan jadi, menikmati karya Bapak. Ya, sebenarnya enggak. Nah, tapi itu bukan masalah terbesar. Apresiasi dari seniman-seniman sendiri aja ternyata kurang. Mereka itu malah nggak bisa menghargai karya seniman lain gitu loh. Ini yang paling ironis sebenarnya kalau masalah kondisi di Palembang. ちょっとあんまりコロナの影響とかっていう感じは話の中にちょっとそういうのはなかったんですけど、今まで話してきてる中でもアリフさんがすごい問題にしてることがやっぱり芸術に対する理解っていうところ。アリフさんとしては少し足りてないというふうに感じていて、でそれは一つは一般の人たち、普通の市民の人たちの、そういったところもちょっと足りない。インドネシアは本当にインスタがすごい流行っていて、みんなどこに行っても、写真を撮ると。で、それを人があんまり行ったことないところで珍しい写真を撮ってみたいな、そういうことが好きで、作品を楽しむっていうよりは、やっぱりそういう作品と写真を撮って、で、インスタにそれを上げるっていう、一つのコンテンツとしてアリスさんの作品も消費されてしまうっていうようなことがあって、でそれはちょっと確かに悲しいことだけど、でもアリスさんの中でより大きな問題としては、同じ芸術家も他のアーティストの作品っていうものに対して、やっぱり敬意がないし、自分の作品が一番と思ってるから、なかなかそういう相互理解みたいなものが進んでないっていうのが、そういうパレンバンでのちょっと今アリフさんが感じている問題っていうような。そしたらちょっと質問をそれにつなげていっ
て、ただ最近メディアへの露出、アリフがテレビに出たりとか、インスタライブでなんかパレンバの観光局みたいなところからと一緒にこうインスタライブに出たりとかして、でなんかちょっとこうパレンバの中で注目をされているというか、で来てるように感じているのですが、それはその今公演アート・イン・ザ・パークっていう活動をタマンブダヤスリ・ウィジャヤとか、そのタマンブキッチングタンでやってる活動ことなどが結びついて、今、パレンバンの中で、メディアに注目されたりしているんでしょうか。Kayaknya akhir-akhir ini Bapak sering muncul dalam media seperti TV dan Instagram dan sebagainya. Apakah itu hasil dari kegiatan-kegiatan seperti Art in the Park atau pameran tunggal di Taman Budaya Sriwijaya? Iya juga ya. Karena kan sebenarnya seniman-seniman yang full artis gitu kan belum ada di Palembang. Rata-rata pelukis itu pelukis pesanan. Jadi sampai saat ini yang full, yang pure ya, yang pure painter, pure artist itu saya. Makanya ini apa? Iya. Makanya beberapa pihak-pihak pemerintah yang care ya, yang concern itu ya mencoba bantu promosi gitu. まあ、確かにそれもあると思います。そういう活動の結果っていう、成果っていうこともあると思いますけど、パレンバンでは今、純粋にその画家として食べている人、画家として生活している人っていうのはもういないと。で、彼らは基本的に、まあ、時間があるときに絵を描いたりとか、あるいはまあ、何か注文があって、それについて描いたり、なんだろう、モダンな意味でのその画家っていう人はアリフさんしかいないんだと。でだからその行政としてはやっぱりそういう人をまあ、保護して、でなんとかまあ、応援支援をしていこうっていうことがあるんだと思いますっていうことです。ということは行政もアリフさんの活動を割と好意的に見ているということでしょうですよね。Jadi itu berarti pihak pemerintah juga anggap kegiatan-kegiatan Palif itu ya bagus untuk Palembang dan mereka juga mau mendukung kegiatan Bapak Alif dan mereka juga ingin mengembangkan kegiatan seni di Palembang gitu ya Pak. Ya, dan hasilnya kan yang pertama saya mewakili Provinsi Sumatera Selatan ya, kan provinsi saya Sumatera Selatan. Pertama saya mewakili Provinsi Sumatera Selatan untuk level nasional ya, untuk pertemuan pameran bersama Taman Budaya se-Indonesia. Yang pertama, yang kedua kan saya mewakili Palembang untuk Sumatera Art Show. Dari pribadi saya juga mencoba terus dan pemerintah juga membantulah memfasilitasi. さっきの夏子さんの質問に対してはそうだと思いますと。で、アリスさん自身も今やっぱり、南スマトラ州を一応代表するような、画家として、もうちょっとこう全国的なレベルでの展覧会っていうものにもっと出ていこうというふうにしていて、で来月ランプンっていうところで、タマンブダヤランプンがあって、そこでの展覧会も控えてるし、で今度はスマトラアーツショーっていうそういったところにこう出品したりっていうことがあって、で個人的にもこれからやっぱりパレンバンだけじゃなくてパレンバンとか南スマトラ州を代表する画家として、インドネシア全国レベルでなんか活動はしていきたいっていうふうに思っているようです。厳しい状況の中でもかなり前を向いて活動してよく伝わってきます。で、padahal situasi Bapak itu emang susah tapi sifat Bapak itu positif banget dan dia juga pengen mendukung kegiatan Bapak Alif gitu.
Ya, kan saya mengagumi Natsuko juga. Seniman yang cerdas sekali. Cuman dia susah menjelaskan karya-karyanya ya. Jadi saya cuma nangkepnya sedikit-sedikit. 夏子さんの作品もすごいいいと思うし、その知的さみたいなものがその作品とかコンセプトにすごいあって、まあ、それがいいと思うっていうようなことをありがとうございます。今ただ、Salah satu alasan saya お褒め返し。お願いし。いやただ、言葉が通じなくて、全然この間も説明できなかったので、本当にひどい映像が残 ada ってるんで pelukis すけど。 berbakat ya. Ada pelukis berbakat, tapi ada pelukis yang cerdas dan punya visi. Menurut saya itu beda ya. Kecerdasan, pengetahuan, dan visi itu penting sekali kalau buat saya. Makanya saya suka karya-karya Natsuko. Salah satu alasan saya ngajarin Natsuko bahasa Indonesia supaya dia bisa lebih lancar gitu jelasin karya-karyanya. Iya. Kenapa ya? Yang Lost in translation gitu loh. Ya, Yuki mengerti ya, lost in translation. Jadi banyak yang hilang karena kesulitan dia menjelaskan dalam bahasa Indonesia. Dan kemungkinan Natsuko belajar bahasa Indonesia lebih tinggi, lebih bisa daripada saya yang belajar bahasa Jepang. Nggak mungkin, terlalu lama mungkin. まあ、なんか画家にはやっぱり天性のものを持った人もいるけど、でもそうじゃなくて、やっぱりそのコンセプトとか、まあ、そういうその知的さみたいなところ、あるいは知識だったり、まあ、そういうビジョンだったり、そういうものをやっぱり持ってるその画家もいて、アリスさんとしてはやっぱそういうところを大事にしてる画家っていうのが、やっぱりすごい面白いと思うし、だからその夏さんの作品はまあ好きなんだっていう。でもそれをインドネシアの人に分かってもらうためにはインドネシア語で説明ができるようになる必要があるし、やっぱりその通訳とかを返そうとすると、失われていってしまうものがあるから、一生懸命インドネシア語を勉強して、アリスさんが日本語を勉強するよりも全然夏子さんがインドネシア語を勉強した方がその可能性は全然あるから頑張ってくださいみたいな感じです。わかりました。OK ラー。はい、アートインザパークでは、どのような活動をしていますか？Tolong menjelaskan tentang aktivitas Art in the Park. Art in the Park itu ide original saya ya. Pertama, saya itu cuma approach pendekatan sama pihak Taman Bukit Siguntang itu untuk bergabung di pameran bersama di galerinya itu. Jadi sebelum saya masuk, galerinya itu sudah ada beberapa pelukis-pelukis lain ya memamerkan karya-karya mereka di galeri itu. Dan saya ingin bergabung. そのアート・イン・ザ・パークはアリスさんのオリジナルの、企画というかアイディアなんだけど、まずそのタマン・ブキッチ軍団にそのアリフさんの方からアプローチをしていって、ギャラリーはもうすでに存在してて、他のアーティストが、もうすでにその作品をそこで展示をしているっていう状況があって、アリスはそこに最初、働きかけをしに行ったということです。Tetapi ada perbedaan prinsip ya. Ternyata hampir rata-rata seniman yang memamerkan karya-karyanya mereka di situ itu orientasinya benar-benar mau jualan. Sementara kalau saya enggak gitu. Ada misi lain yang saya ingin kerjain ya, yaitu meningkatkan apresiasi masyarakat terhadap seni lukis, terutama seni lukis abstrak. Karena itu kan masih kesenjangan, Yuki ngerti ya, kesenjangan, ada gap gitu ya, gap dalam sekali antara seniman dengan masyarakat umum. そこに入っていこうとしたときに、他のアーティストと
そのアリスさんの間では、ちょっとその考え方に違いがあって、他のアーティストはやっぱそこで展示をして、で、それはやっぱ売れることっていうことがすごいまあ大事で、まあそういうことが目的でそこに展示をしたけど、アリスさんとしてはやっぱそうではなくて、さっきの話にあった、そのパレンバンのまあ芸術的な環境の問題として、まあその一般市民のまあ芸術に対する理解っていうものをもっと高めていきたいと。で、特にやっぱり抽象絵画と一般の人たちの間には、まあ、ある程度のちょっとギャップがあって、まあ、そういったところをこう埋めていけるようなことが、まあ、したいっていうのがアリスさんの中の考えであったと。Dan menurut saya salah satu metode untuk atau langkah ini untuk memahami seni lukis abstrak itu tidak hanya dari bentuk jadinya, bentuk selesainya, tapi justru harus mulai dari prosesnya, gitu. Karena proses itu adalah bagian penting dari seni lukis abstrak. Jadi itulah dibuat art in the park itu, seni di taman ya. Jadi diharapin pengunjung itu juga nggak ngelihat di galerinya aja, tapi justru bisa melihat bagaimana lukisan itu pada saat dibuat. Gitu, gimana persiapan kanvasnya, gimana pendekatannya, warna-warna apa yang dipakai, tekniknya apa, gitu-gitu, proses ya. Baru setelah itu mereka akan balik lagi ke galeri gitu untuk semakin memahami. そこでそのアリフさんとして、まあ、アリフさんの考えでは、その抽象絵画を、まあ、理解するために必要なことっていうのは、出来上がった作品の、まあ、その完成した作品だけじゃなくて、やっぱりそこまでにその行くそのプロセスの部分っていうこと、まあ、そこも含めてやっぱ作品で、それを理解すること、それをまあ見ることっていうことが、その抽象絵画の理解につながると思っているから、この講演のところでは、まあ、そういった、まあ、どういうふうにそのキャンバスをまあなんか用意して、でどういうふうにそれをっていうそのプロセスをまあ全部こう見せると。で、そうすることによって、その後そのギャラリーの中で作品を見ることによって、より理解が深まるだろうと。Pak, gimana gimana caranya memperlihatkan proses seperti buat apa siapin kanvas dan proses-prosesnya? Ya, makanya art in the park itu ya. Jadi saya melukis di taman gitu, outdoor. 外で制作をするんだと。だからさっきそのプロセスを見せるために、その公園でまず制作をしている。Kita memanfaatkan pengunjung ya, karena itu kan taman wisata. Sudah ada pengunjung yang selalu datang. Jadi mereka sebenarnya tidak khusus datang untuk melihat saya melukis, tapi itu nggak apa-apa sebagai promosi kita. Dan selain itu saya juga mempromosikan keluar ya, kita undang dari sekolah, anak-anak SMA jurusan melukis, komunitas-komunitas pencinta seni atau fotografi gitu ya. Kita jelasin misi kita gitu. Jadi sebagai kayak lintas lintas disiplin. Kita nggak ngarepin mereka mau jadi suka lukisan, tapi kita mau buka wawasan mereka gitu loh. Dan supaya mereka bisa dengan melihat proses melukis, mereka bisa mengaplikasikannya di bidang mereka gitu. 公園で制作をすると、外で制作することによって、まあ、それを見せていく。で、そこには、まあ、観光地でもあるから、基本的には人がたくさん来てるし、その人たちは作品を見に来たりとか、アリスさんが制作してるのを見に来たりしてるわけじゃないけど、でも別にそれはなんかそんな構わなくて、まあ、そこでその制作をして、まあ、偶然そこを通りかかった人たちが見るっていうことは十分まあ、プロモーションというか、そういうところにつながっていくだろうと。で、その他には、まあ、学校とか、そういったところにもアプローチをしていって、まあ、そういうふうにこう見てもらったりっていうことをしています。それがまあ、アート・イン・ザ・パークの活動
です。そしたら、そういうふうにアート・イン・ザ・パークという活動で社会に対して働きかけて、それと同時に展覧会を開催して自分の作品を見せてというふうになんていうかな、総合的に社会に対して絵画作品を見せていくっていう姿勢にとても共感をします。なぜなら私も学校の教員をして生徒たちに中には美術に興味がある子も興味がない子もいるんですけど、そういうところで美術を教えてある種啓蒙じゃないですけど美術を広める活動もしながら自分の絵画作品も発表していたので、アリフさんが日本とインドネシアの状況は違うと思いますが、考えていることはとてもよくわかります。Jadi Kanatsuko bersimpati sama kegiatan Pak Alif karena Kanatsuko juga sambil mengajar seni di sekolah, dia tetap meneruskan melukis karya-karya dan memamerkan karyanya di galeri-galeri. Jadi ada dua aliran kegiatannya untuk buat masyarakat bisa mengerti seni dan dia diri sendiri pengen buat karya yang lebih bagus gitu. Jadi kegiatan Kak Alif juga begitu kan, ada dua alirannya untuk masyarakat dan untuk diri sendiri. Jadi dia merasa bersimpati kegiatan Kak Alif gitu. Ya. Tapi sedikit beda kali ya. Saya tidak memakai istilah mengajar ya. Sekarang kan sudah mulai banyak rombongan-rombongan datang dari anak sekolah, dari masyarakat umum, dan mereka pun saya bilangin ya bahwa mereka bukan belajar ke saya. Jadi saya cuma membuka wawasan, mempresentasikan seni itu apa sebenarnya. Terus secara khususnya seni lukis itu sendiri apa, dan terutama seni lukis abstrak itu apa. Seni lukis abstrak sendiri aja banyak gitu, ada macam-macamnya lagi. Itu yang saya ingin ya, saya buka wawasan. Dan itu biasanya workshop ya bentuknya ya. Jadi mereka banyak ngasih respon juga, dan itu yang saya tangkap gitu. Dan kita diskusiin. 夏子さんとアリスさんの中で、ちょっと違うところは、アリスさんは子どもたちとかに、別に教えてるっていうわけじゃないんだと。で、子どもたちにも言ってるのは、子どもたちも自分から何かを勉強するっていうことじゃないんだ。アリスさんはただ鑑識眼というか、芸術を見る目とか芸術を考えることっていう、そういうなんか力を開かせるというか、なんかそういうことをでワークショップみたいな形で何かディスカッションとかを通して、一緒にそういうことを考えていきながらっていうことなんで、別に何か教えるとかそういうことではないけどねっていうことでした。わかりました。で、それで少し話を広げて、今そのように社会に対する活動、対してアプローチしていく活動と自分の作品を見せる活動を広める中で、絵画芸術の将来、これから先についてどのように思いますか？Berdasarkan pengalaman dan kegiatan yang sekarang Kak Alif, tolong membagikan prospek seni, terutama seni lukis Palembang dan seluruh Indonesia juga. Ya, menurut saya yang saya rasakan sekarang ini ya, seniman dan kehidupan seni itu sendiri masih eksklusif. Sementara kalau menurut saya kesenian itu bisa maju, itu yang harus kita kembangin itu pola pikir masyarakatnya dulu gitu, biar mereka
kita buka wawasannya supaya tujuannya supaya mereka lebih terbuka pemikirannya lebih terbuka. Kalau sudah pemikiran sudah terbuka, mereka akan lebih apresiatif. Nggak cuma sekedar terhadap seni lukis ya, tapi terhadap seni-seni yang lain juga. Sekarang ini kan waktu pertama kali mulai Indo-Pak itu kan menunggu. Kita standby di sana dan kita berharap mereka datang gitu kan. Sekarang diganti jadi kita yang ngundang gitu loh. Jadi kita undang, misalnya komunitas fotografi gitu ya, komunitas pendaya gunaan anak-anak muda gitu loh. Jadi mereka itu kayak seperti komunitas, mereka itu melatih anak-anak muda untuk mencari bakatnya atau gimana gitu. Jadi kita undang, kita buka, kita ajak diskusi gitu-gitu. Jadi konsepnya itu harus jalan tengah gitu loh, Yuki. Jalan tengah, gimana saya sebagai seniman harus mengurangi ego saya. Bukannya saya mau ingin dikenal atau ingin dipahami karya saya, bukan, tapi justru ingin membuka gitu loh. 今のその現状は、やっぱりその芸術家、アーティストっていうのは、ちょっとその社会から外れた存在になっているから、でも本当はもっとこう、芸術っていうのは、もっとその発展していけるはずで、そこにこう、やっぱり大事なのは、社会の人たちにやっぱりこの理解をしてもらうということ。だから、さっきもこうずっと言ってきたような活動を、してきていて、その彼らのそういう、見る目というものをこう養うというか、開かせていくというか、そういったことが、重要になってくると。で、やっぱこれまでは何か作品を作って、その自分たちは受け身でこう、人が来るのを待ってたけど、そうじゃなくて、どんどんこう、いろんなところにこう働きかけをしていくことっていうこともやっぱり大事だと思っていて、で、その絵画っていうことだけじゃなくて、他の芸術の領域とも関わっていくことがやっぱりすごい大事だし、例えば写真をやってる人たちっていうのをこう、招いて、で、一緒に何かこう、話をしていくことによって、そういった人たちの、その絵画に対するこう考え方を醸成していくような、そういうようなことが必要だと思うっていうような感じだったと思います。ね、でもなんか基本的にそういう考え方があるのか、インドネシア人の中でそういうふうにこう異なる分野の人ともこう意見を交換しながらいろんなことをやっていくっていうのは、なんかみんなが本当に共通して持っている考え方のように思います。Emang menganggap hal-hal yang lintas disiplin itu sangat penting. Ya, lintas disiplin ya, tadi saya lupa saya istilahnya. Kayaknya mungkin itu sifat orang Indonesia kayaknya. Ya, bisa jadi ya. Karena saya merasa kurang apresiasi, jadi makanya saya berinisiatif seperti itu. Itu strategi untuk sampai akhir tahun. Tahun depan kalau ternyata masih juga belum berhasil efektif ya, sayanya yang keluar nanti, saya yang datang. Jadi saya nanti membuat pameran di SMA sini, membuat pameran di setiap sekolah-sekolah gitu nanti rencananya. Supaya untuk membangkitkan apresiasi, terutama tujuan target saya itu anak-anak muda ya. 15, 16, 17 tahun itu loh. これからの活動としては、やっぱ有吉さんはいろんなところにこうどんどん行って、さっきみたいな活動をこうしていきたいと。で、メインとなるそのターゲットはやっぱりその、若者で、ティーネイジャー社会とつながって、彼らもなんかこう芸術のことを理解できるようにということを考えているというような感じです。自分の作品を見せるだけじゃなくて、もっと大きな目で絵画芸術全体のことを考えているというのがよく分かりました。とても、良いお話をありがとうございました。Jadi Bapak bukan cuman mikir untuk diri sendiri, tapi melihat secara lebih luas dan mikir untuk masyarakat dan kegiatan-kegiatan itu bersambung gitu. Ya. Jadi hari ini ya kami
bisa mengerti prinsip Bapak Alif gitu. Ya, makasih ya. Terima kasih. Udah. Oh, oke. Hai, terima kasih. Terima kasih banyak, Pak. Ya, Ya, sama-sama. Dadah. ありがとうございました。